sprawa, czy byłbyś chętny na walkę taką, oczywiście dużo opłaconą, tak? Walka o wysokiej kwocie, gdzie byś mógł trochę zrobić kaski. Czy byś był chętny na tę walkę? Zależy gdzie i kiedy. Czy wiesz, oczywiście była do ustalenia, ale chodzi bardziej o to, czy byś dał radę teraz walczyć sobie tak bez przygotowania i w ogóle. No wiadomo, dałbym radę, cały czas jestem przygotowany. Przy twojej konto na Facebooku bonus BGC osoba publiczna, która ma 138 tysięcy lajków na twoje konto, czy nie? No to jest moje prywatne konto. A powiedz mi, Bonus, jakie jest twoje największe marzenie, które chciałbyś jeszcze kurwa spełnić? Wyjechać na Hawaje albo na Jamajkę i spalić kilo kurwa dobrego kurwa śrutu. Bonus. Efekt lepszy. Znaczy pytanie od